Haimena je tingchu mai, zai kelum. Mai kepeikeu zi 20, tingkum 2024, hema mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Assam ge pe kakge Indian Police Service, IPS officer mina hangkat petâ bam gene resign tew ni bepeu former Assam IPS officer Anand Mishra ne ’nzenai kepeikeu zie 19 ’ntak mai ge sa ze BJP ge pechu du du teigut kai gu lei beibe ziegene petâ bam gene resign tew lei ze kacheu de lei. BJP menai Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne pechu IPS officer tabam pungbe gene resign tew ’nde ra hang kanneu lei ze kacheu de lei. Pechu ze du BJPme bau ge teigut kai gu lei ze chipau ziegene pa ne petâ bam pung ze bambe IPS officer tabam gene resign tew lei ze Anand Mishra ne ’nzenai ’ntak mai ge sa lei. Zaine Anand Mishra ne sa ze pechu BJP ge lu gai gu lei lu ze lu gai makbe ziegene upcoming MP election ge independent gene ’nta ra hangge ning pat kai de lei ze kacheu de lei. Zai Anand Mishra ne pechu hat kai lube tewpui makbe ziegene Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne pelung siabe sam du salia de lei. Pa ne sa ze pa ne kanningba â Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ze leaders besuitewbepeu kedibe hangge ning ai de lei ze kacheu de lei kagene tâtew mak pechu BJP partyme bau ge lu gai mak lei ze kacheu lei. Zaine Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne Anand Mishra je ’nchat ze acheu ze sa lei. Bihar ge rally bambe ge chuna Anand Mishra election kantabe ze Congress menai RJDme dagene kangngabe lu lu ze kanta lei ze kacheu de lei. Zai newspaper raw ze teleu zun lube PDF file ze download tew lu ze WhatsApp group zai Telegram groups ramme ge lang ru ra hangge pesie ma lei ze kacheu de lei. Nang ne download tew chi lu na, download tew lu ze kia le lau chi za ning gu de lei ze kacheu de lei. Kagene mi dage WhatsApp groups mei nu Telegram groups ramme mei ge newspaper raw zun lube download tew lube PDF file ze lang ru ra hangge license ’ngga lei ze kacheu lei. Zai newspaper teleu zun lube PDF file ze groups ramme ge lang ru ra hangge ’ndaitewbeibe ziegene newspaper pressme bau license teleu pat ra lau penui hangge 100% hekum gu lei ze kacheu de lei. Zai chuna ting ge mina gekieme ne newspapers ramme ze raw zun lube lui ta di de lei ze kacheu de lei. Penui hangge du rangkâng du tuâ ta da, kagene pressme hangge â aipau newspaper raube zaine print tewbe mi hangge kakkumbe kedibe kat de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene newspaper raw zun lube teleu zun lube PDF files ramme ze download tew lu ze groups ramme ge lang ru ta ra hangge penui ne lunei lei ze sa lei. Zai pe kakge Congressme ne Pakistanme ze du ngeutew ra lei, Pakistan kedei ge du nuclear bomb kedeirei ge dilangbe la lei kacheube lam ge Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne Jhansi ge election rally bambe ge sa ze PM Narendra Modi gu government â atom bomb, bomb kedibe je hing ma lei ze kacheu lei. Zaine Congress gu leader Rahul Gandhi ne National Capital Delhi ge India bloc candidates hangge nga ze election rally bambe ge sa ze Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal ne pekiangna Congress ge vote kai gu, zaine pa ne Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal kiangna Aam Aadmi Party, AAP ge vote kai gu lei ze kacheu de lei. Zai Congress gu leader Rahul Gandhi ne Delhi ge bam ramme je suikat lungkat tew ra hangge du rang gai de lei. Zai Indiaram ge mâ chikapmime ting yi ra zai sia ra hangge pieme India Meteorological Department, IMDme ne sa ze, Indiaram North East State, state bebâm kechâm châm ge nemai lut tat hang kakdaibe hezie mengeu ne lung ge tingrui gu, tingmau gu, tingchei gu zai tingkai gui ’nchi ze gui gu lei ze kacheu de lei. Zai North East State, state bebâm kechâm châm ge nemai lut tat hang kakdaibe hezie mengeu ne lung ge tingrui gu, tingchei gu, tingmau gu zai tingkai gui ’nchi ze gui gu lei ze IMDme ne rangba gaibe state ramme ze Arunachal Pradesh, Assam, Meghalaya, Nagaland, Manipur, Mizoram zaine Tripura ge lei ze kacheu de lei. Zai tingkai gui ’nzat ze gui ’nchi ze gui rabe ze per hour ge 40 makna 50 kilometers lei ze sa lei. Zai chuna ting ge North East State Assam ge pebâm bam tew ze pekak kakge tingrui ze la lei, kagene pebâm ge kieme ne tingrui tau makbe bam du bam lei. Zai Assam, Manipur, Nagaland, anui Zeliangrongme lungria peloram ge ’ndaigum mei tingrui belam ge ze comment tew gai lau chi gai nei lei. Zaine North East State Mizoram ge The Mizoram Board of School Education, MBSE me ne henai kum tingkum 2024 class 12 Higher Secondary School Leaving Certificate, HSSLC, examination result ze nchunai peikeu hezie 21 dam mai ge lia gai gu de lei ze kacheu de lei tingna nding hige. Zai Mizoram ge henai kum tingkum 2024 class 12 gu board exam ze kena keu hezie 28 gene kezingkeu hezie 28 ria keu kat lingtit ze bam de lei tingchua shift kat nchat 10 gene hegî nchat 1 ria kechang. Zaine North East State Assam Jorhat District ge mpuinung ne pe napeu je deichat lu ze pe napeu pum hemi ne rutuan dibe ziegene policeme ne pe na rehang poine benai pechu nim ni lei ze kacheu lei. Jorhat District gu Superintendent of Police Shwetan Mishra ne sa ze pe na rehang poine peireigene investigation lu ze kemat gu lei ze kacheu de lei. Pe nâu ne pe napeu je deichatbe lam ge zai pe nâu ne sa ze pe napeu ne nai nsangne pe peireige tewkakeleu lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene pechu nggumchi le ra hang zai pe na je nggumchi le ra hangge pe napeu je deichat lei ze kacheu lei sa lei. Zaine nangnui seu gai lak gu lei leusdu aipau lam ge du nting ra hangge rang gai lei. Indiaram gu hingde ziegene du, anui Zeliangrongme gu hingde ziegene du, ziemmena keringbe tew nggabe za tew maube dilangbe lei crimes ze. Chipau ziegene hepuime ramme ze du chi ra hangge mau mak ze mimi gene zai ningnui napeu ne ningnui peireige tewkeleu ze bam zaine du, keloa ge pesuitewme pezat ge pesuitewme ze du ngiam ra rang gai ra lei. Chipau riâ kechangbe seu mak lei dizai na kebang ge bang lei sei gai ra hangge police sipaime suage paulia gai ra lei. Police sipaime ningnui je pie ze ning tinggeu ze rehei gu lei kacheube chi ra lei. Kagene pesie hingde makbe ta ziemmena keringbe tewkang nggabe za Indiaram gu hingde ziegene du zai anui Zeliangrongme gu hingde ziegene du kemaube crimes dilangbe lei kacheube chi ra de lei. Zai election gu lam, Indiaram ge henai kum tingkum 2024 kedibe pesin perin tatkeube pamngeube phase Lok Sabha election namai kepeikeu hezie 20 hemamai ge bam rabe lam ge kakedabe nzenai kepeikeu hezie 19 ntak mai ge luai de lei. Zai Indiaram ge pesin perin tatkeube pamngeube phase Lok Sabha election namai hemamai ge bam rabe ze 49 Lok Sabha constituency state seruk zai Union Territories kena ge lei. Zaine state seruk Union Territories kena 49 Lok Sabha constituency ge pamngeube phase Lok Sabha election namai bam rabe ze 14 Uttar Pradesh ge, 13 Maharashtra ge, sena West Bengal ge, mengeu Odisha benai Bihar ge, Jharkhand ge kechum zai Jammu and Kashmir benai Ladakh ge kat lei ze kacheu de lei. Zai Odisha ge Assembly Constituency 35 ge State Legislative gu Assembly election bam rabe ze du namai hemamai pamengeube phase Lok Sabha election bambe ge bam mpam gu lei ze kacheu de lei. Aigene namai kepeikeu hezie 20 tingkum 2024 hemamai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.